Abana mai barala ne muna nanzoni gangona yati sanguchi ti layenga so sangoni akoko na molongoni iziza sanguchi ti fanala so fondation China Twadera maboko na ONG Direct Aid aguda biri na la poso soti sara matanga ti zango kozo tene ti adomoyo bale akona na bageti bavakati combattant si matangani atambula na gbeleti kozo mamati be Afrika Tina Marguerite Twadera asangonando ngu akegigi aketonga sosi ndokwati François Tina Twadera maboko na mboko na ndokwati Direct Aid agweda tizia gereti lekrengo adomoyo balako na ti batati bongi na bageti onem na combattant matanga tizango kojo tene ti lekrengo adomoyo balako so atamana gbeleti kojo amati kodo Tina Marguerite Twadera ngana ti awabe Afrika so alango na bavaka nyombe ti batati bongi na ti sarango tene ti lu kojo amati kodo Tina Marguerite Twadera a sara tene mingi ya ndoti nzoni songu alimbiti sara na yati sewa nguni so sango kwani ake mwande njako ayeso ake nyinga pe be batango kumba ti sango na kwani ake kota tene nila agajite na za kumba nawe ala kirandi me parce que projet ninjani alimbi mingo metonala ndiawe equivoque yetu kumbani so na beningi jawa ni la iti sensibiliser la surtout à jeunesse l'état la pemba donna la base à yo un matériel ti onani à la signaler ni ti tene kangalege na shonyango botonso adukwati kota waenda tindo kwati onem lo saratene mingi na ndoti nguso akele na vakati combattant so alimiti mungangu na yati asewa Tina Twadera agana mbigitigi faut-il que le monde aille nengo faut-il que le yé mingi faut-il que le que penser dans doutier et si le choisir au même titre là le lancer à accompagner titre avec l'écran de forage natif multi bongi bala ko tongaso et donc zingo yangani akana doutier et moi merci na Direct Aid so que moi boko et titre que à la bas la ko teneka tongana kota zuti ko droit que dans pekotulo akembeni kota wali banila afata pandeti amati Tina Marguerite sola sur la pekotigati kodro si amu ngu na population centrafricaine sala ke nyoni titena la waranzoni titena wara seni ake kote mingi na letinza pa chilo sologa iriti mokonzi batati bavaka myombe lo saratene mingi na amulengeti kodro ndaliti batango nguso ala ba mingi a population ti 8e ake ba pasi tene chungu ala bana ko tandapre ab mamati agwara legeti duchina yanga dape zo gina bidon ti jaune ti tambla kilomètre ti go ti gingu ni la laso mamo ye da ti gati zangu so na ya ti arrondissement ti yawe ake ti ya mo lenge ti kodroni a population ti 8e ni tene so fade lo tene ti discours lo ti tene ibando na ndo ti agbakuruni injini pepe ifana la so tene ti nzoni nyongo ti nyongo na koroti be Afrika ake chiriti fondation Tina Twadera na legeti kota bangondo ti kojo amati kodro Tina Marguerite Twadera la poso si kozo mamati be Afrika Tina Marguerite Twadera aduchina ya timeni sambela ti gonda na voronza paso eke gbembe so si abat neti kona be Afrika ni Michel Mwanga si a lekereni si aboiti nzapanga aganga mingi na ya ti kota samilango nzapaso si atambula na bageti CNSS na bongi asango na ndoni aike na yati gonda na voro sinzapa aike warangia aike ndali mila si beonde so si abatne ti kwa ani Michel Mwanga alekerembeni mbembe ti gonda na voro ti kir singila na nzapa ndali ti anjoni so si lo sara nga na ti totonalo ti tene lo sara benzoni na be Afrika na lege ti kir na siriri a kota zo agagbani na yati sambelango nzapa so mweke wara kozo mamati be Afrika Tina Marguerite Twadera ngana ambena kota boiti nzapa so si atisala na matangani e magben bien na pekoti kota sambela so merci na nzapa kozoni so si lo sara si lango so abagigi so lo zama bechimbi do tene il doit ça ramener un moment ti adoration la louange adoration pourquoi ti tene i gondalo i sepelalo parce que lo kinjapa lo lalo nando ti tout et il louait lo chai so quoi sur le sara so lo zi na ti pale a jour so et lo qui continue de toujours ti zi ya ko e gande na kodro ti yape i manabe
maintenant il doit tenir il sepela lo il doit louer lo il doit gonda lo ça il so kwe lo sara na kodroti et il so kwe lo ke sara ante na kodroti aki ayinga siriri et puis lo ke bata siriri ginjapa la petit bata ton japa la batando lo bata yeni aguna legeni iki asengezo lo ke éternel des armées. Donc tongana lola le lutti et heureusement parce que lola le lutti nando kodroti ici il lutti à chomo lasso il sara momoso lasso si il est bien allo lasso il totona loso tongana faden japa ki apeso kanda lo tonso inganga nyela il sara fadape donc ni la il totona lo chitene lo munga nguna biachi kodro lo munga ngunga na autorité chi kodro kwe et lo zata siri na kodroti il voro siri iki siriri parce que ton siriri d'après il peut ça quoi tu tenais contre ti à mayape nga to kaso petit to kanga na ita chimbitene zo akwa ko na niveau chulo il sara yeso il petit sara il voronjapa il toto manjapa tu tenais il kwe beti kwe agako njapa ke zu na mieti e kodroti ai so kirkir so ikibala kwa pe ala inga njapa so lola lo zi na mieti nguingo a ennemi yeso le sana igela. Parce que même nati beti sinjapa pour na silas so sia zala nati kete du ala petit sigape na kanga zingiri na mboko chala megi adoration na louange nyela njapa saranye njapa ziala donc njapa donga gitizi imbana be njapa izi Nati a kusala so sia batne ti lekerengo agba ko ti be Afrika so aike ndokwa ti fed ti amaboko ndali nisi FAO azani na CC alekerembeni beni kapati mandango na tilango ota na ala société ni abala socia kondani na bikwa osho sosi aonso na bagisi complexe galaxy na bongi Martinez Gayo ndali chasango na yati lango ta ala so ire ala tene a bénéficiaire ti pialoso agofade ti mandaye ala londo na ndo ndendende so na popo chala moke wara wali so aike kasha bonga na keke ti wara ala so ake sara ku sala ndendende simo waranga wali so aike na yanga da si aike toko be na keke ti mingi amulege ti fana ala tene na ndo ti biango ti ndo wala changement climatique shoni ti ainsi lo ke gana ni na ndo ti seni si afanga na ala nzoni so foyer amélioré alingbi ti tene agana ni ndangba unzingo lango ti mandango yeso amulege ti tene ala sara yeso ayiri atene ka pratique a yeso fade ala manda ala gue ti tene ala sara ni na leti ala so afaye na ala ima lo so lo yeke mbeni ako na popo ti awafango ye so ayeke tene na ye tënë na ndö ti kapa pratique so ga ti tene e fa ye na azo so ayeke ti ga ti manda ye na ndö ti tënë ti foyer amélioré so e ga fade e te ga na ala e fa na ala ye fade na ndö ti module osho na kojo so ifana la fade tena la tena ndoti biango tindo nyela sa tindo abia ifana la ni na ifana la pali so aiga na ligeti biango tindo na inala ko igbu fade liti da tena igiti wa solution na ligeti tenti biango tindo kojo tena so inala igbuli na ndoni la na use tena so inala igbuli na ndoni itena ibanga aussi na legi wa mena solution wala ipeti tena iwangani aussi so agende ti tena ikanga legi na tenti biango tindo so na ota tene so inala gbulti nandoni akina ndoti so ngobo c'est-à-dire un modèle so ikinani nandoti tenti adi fou solaire wala foyer amélioré so ifanala ni ako na tangani so ifanala akina ndoti tenti comment na ligi wala inala epetene ileke foyer amélioré ni ako timbeni mandango yenga legi ako lo yeke fangia ti betulo na e na pekoti e so afanalo na ndoti foyer amélioré bi mandaye na ndoti so foyer amélioré ake pendreye mingi et puis na lege so si e ke dak e ke voit ke wa e ke ake dak ko na ya ti gbako ai ke zo charbon bon ake sara si gbako ti e ake titingo gbako ti e ake unji ti tene agana yi shoni pupu agana ya kobela ni la si biga mi manjoni tene mingi la so na ndoti formation so akenzoni e inga itene pialo so abagege ndal ti mungo maboko ti kota ndokwa so iri ni Fonds pour l'environnement mondial FED si ayeke FAO si asara si kusala ni atambula kue na legeni
Et Goti son ambage ti Yaoundé soit qui n'a kodosi c'est ti Cameroun ti fanala so et qui n'a biko oko soit en so si azianga ti meni bombi Cameroun RCA HCR so abatendi kiringo ti la so si akbe lani bira si matanga ni atambula na dawati ya pakara Angel Nzi Tasma so si le ki wainda so lo gana iriti Cameroun asangunandoni. Nati languse ala so aike awa bembe ngondo ala so aike abwa kodinga la so aike akuta wainda so si ala aike na yati groupe de travail technique tripartite Cameroun RCA na HCR a bulita na ndoti akuta gereti akusala so si alimbiti bateneti zoli dutiti ala so si akbindutala na ngweti biraso a on si alimbiti ta baligwase ala kiri yamba na kodrotala nanga iketi tena gbiteneti usatu mboko na popoti akunduso aike akuta so si aike dutia bien yati kotango timingo terrestre aussi avec bubi ala so avec a benegbiati a kodo se soutene ala so mboko tala na gbeti bukusu pensez à que bungoli titene a beyongbe aga na madiande ala so mboko landoni so que ndoti a itati solani akbebira ala ga city Cameroun no na beningolando so a itati Cameroun a itopala ka mais gouvernement koroti abake na titokango a itati so tokaso amena ketak paliada akpalini mingi na ndoti ando so itatina la dikoda na mene asati gouvernement muyani yangani tene akai to kwango aitati sola na kbe agamba ke Cameroun to akai nikete tene gouvernement ti na be Afrika ka agamba ri Cameroun ge a gouvernement so duti na ndokwati HR kwe aduti agbuli tene iba depuis 2017 aussi commencé na rapatriement ça dit qu'il ngona itati so jusqu'à lango iso akpaleti yana na ngoyo wala si ngiti bion yati kwani itene kwana gwa devonsi iwa pale mingi na c'est de Afrika pe parce que kingona itatini agitene akigina la tena la kila gokasi ala wa ndoti la ngope ala wara andoti gona tiswango teta da pe ala wara ndoti tena ala gona école na data mnenga pe et puis legeti wa ngo aiti sango nzenze kotala kwengba so akena lege na pendana si a kotazo ti kolochi mulani yanga tene a kai tentike tengoi ngona itati so do igala so gena Yaoundé tite baleke wa si apeti tene a partini Cameroun Centrafrique na HR a Bumbi maboko titene a legacy wa solution ndacha itati so ege donc iso ke wa kode kwa iga d'abord ibaleke titene ni préparer beaucoup ni bien yani ko si agbeyon gba ke gande na pekoni gbeyon gba ti action humanitaire na mbati lo ti Cameroun ala baya ti gereti betina oti ala petiza mboko na gbeni tenti solution gba itati so ke rando akando na yata pays voisin igorambela na Kinshasa ala siki gana Cameroun gesu yetifana ala so timingo terrestre aussi aike giti abwa kode kwa aike titene ala bio gereti akota gereti ambeti susi alimbiti tene afani polele na ngoti timingo terrestre aike dutia de na ngo bala kono shoti zeti jiete so kasi city Yaoundé na Cameroun. Elo na Yaoundé kia na batasi bongi fanala sonda litia kusala ti kwa ti kodro sosi ke tambula na ala posto oko gbembe sosi abatine ti DDR Torugu ti Kota Kamba Henri Wanze lingisara agwedati sara kusala ti zingwa zende na bage ti PK 11 sosi aikena lege ti Tamara asangona ndoni na yanga ti tati Dieu donné Motonde. Akwati zingo zinde so abumbi a maseka wali koli ngana ala sosi alolo yata vakandende mbwimbwi peka 11 ngana 3 colline timule kinala ti zizende yongoro na tereti balabala so alondo na RDT tisi na peka 12 Isidore Koyasaki avec Mokozi ti Kundu DDR Kwati Kodro ti PK 11. Vende après tu dis avoir raté bakati initiative so watongoro ku ministre ti DDR azala tete avec qui tene mbaki la koti sara ni jusqu'à tongana yati bakati ya tuti njoni na legati bizoti gati kodro avec qui yati sara
chaque samedi pande so ikibungi titene isala kwa to titonga namba ti kwe mingi jazo ala ke négligé kwa ti kodro tene tito ala kwa tene kwa ti kodro ke tene ti gouvernement mais non akete ti gouvernement kwa fe akeli kwa ti kama tekati be Afrika ni doit dire mambo ko ti na ti kwa ti kodro ti kwa ti kodro na ni biti tamla zoni si ikwe ni biti tusina seni na ti kodro ni akusala ti zingo sende so ake munga ngumi brimbri na bangondo ti ngorobea na legeti bangondo ti biati kodro ti be Afrika tonga sosi alimbiti mulege na amulengeti kodo kwe na tando kwa sola keda ti zizende yongoro siteneti kobela alimbiti ganduru na alambeni pepe e fanala so fadeka paso aziyangani la so na mbegeti peka 11 aike gwandi na tia vaka bavaka ngana mbena ndoso anguru ala la kona tia kusala ti kwa ti kodro boyembe so si abatene ti lekiango lege Arthur Bertrand Piri na awa kusala ti lo agweda na lapo soso ti zia zene na ya ti gbagba ti ndokwa so si lo eke na ndoni tonga so si alimbi tene ala sara kusala njoni asango na ndoni na ya ti kota buku so bia ti kodro professeur Faustin Arcand Touadéra amoni na kozo gbia agbelegbia kwe titene ala sarasi yati batati bongi aduti polele avuru titene ala zi a zende ayi kokokoso irini ake kwati kodro solo zana sesa ningawe kwani angba la kwechi tambla na yati kodro na ndaprere laso na la pososo belegbia solo ko ba teneti agbakuru nga na ti lekengo yati kodro so akepakara Bertrand Arthur Piri lo si fade na ngbonga omene na ndambo ti ndaprere so na ndo ti kusala so lo ke na ndoni brimbri lo na ala so akesara kusala nduruna lo litala kwe ngbangbo omene wala 600 personnel agofade na ndapre so ti deya ti gbagba so akena tere ti laboratoire national ti travaux publics ndo so si lo ko bando na ndoni na popo ti ala fade akota zu mingi so akesara kusala na mbagi tia onem ando ndende kwe aduchi na yani ala so akena tereti belegbia kwe ala ga singana ala so ndende kwa akesara kusala na ndukwa soka ala muitonga na brueti na mamboko chala appel a rato ay gbakuru kusala kwe si ala zifa de zende gangu na ndapreso na mbagi ti laboratoire national ti travaux publics so akena gbata ti bongi si belegbia so akaba teneti lekengo yati kodro so ake Bertrand Arthur Piri agonda mingi ala so na ala kasara kusala mamboko na ndo ti kusala tilo so silo tenenga kusala so biati kodro amunani akinzoni ala duti na terichani ti tene ani leke kusala so lakolakwe ima biengbia so lokaba teneti lengo yati kodro pendere so ake Bertrand Arthur Piri so yati église ti yati yati activité sont deux qui da non samedi il faut le long tonga na zoko isa kwa na dossier qui na ngoi so ikala ti ke so kota kwa ti kodona na assemblée a député ala ba député a londo mobiliser ke atala ala ke la soka na assemblée ka amena ke na yata a département ndende donc laso iki singila nala ipika sako na ndotala les pensées il bouillait rapidement c'est vrai ça quoi il y a taille sauter mais qu'il choisit l'un de many croisements so à deux que d'amingi tu tenais à gana lateri tout bien gana à tout comida izini tu fala zone qui il est qui les gana la c'est la compagnie mais qui donc très fort. Mais ton là que bani c'est là que diviser à la carte très faible. Or objectif sur les cas, il y a quand il était le place de passer là il est très fort. Donc il a la cause de tenir d'outil très fort. Il qui là la sinamini dans la papa là à la qui de Meni sango ti kwa ti kodroni aike ti so bumbi so si aike bemendo na ndo tia kusala ti kwa ti kodro so na lini wainda kubu na ndo kwa bumbi so si abaten ti lekirengo ya ti kodro agweda ti tambula na ya ti ababaka ti bongi ti batonga na akusala ti lapo so a tambula asango na ndoni
ti lapo soso akusala ti zingwa zende atambula na legeni na ya ti agbabaka gumba ya ti bongi ngana akodro so angorolo na kilomètre 5 akusala ti zingwa zende atambula na mungo maboko ti brigade ti intervention na ti repression na mbage ti da ti awabada lezo mokonzini na azo ti gbe ti lo agweda ti zi azende na ya ti gbagba ti kota ndokua so watokango azo na kusala na ndokua gbewen gbia so batene ti lekerengo ya ti kodro ayeke sara te na ndö ti akusala so si atambula na lapo so si aso akota kusala isara akota kusala mingi ndenge bia ti kodro ndenge empêchement eza et puis na amambo ti gouvernement premier ministre so si ala gue na ti akeke kodro ti ye so la kanga lege pepe ye tene obia so kua ti kodro ala hinga e minda na ya ti ngunza pala la tinga pa na problème qui a parlé qui a zéné na Bango et puis aussi maintenant si choléra aussi à que araï donc à que il ça la tout ça en famille il y a zéné na thérapie et puis thérapie avec si tabia ya ba et puis il sur la filaso il y a accès ligne depuis 3e arrondissement alors on est là-bas donc c'est ça la relation ici les gens ça peut se yamba et puis les gars comme surtout accès qui côté Europe et notre pays et puis on a pas de Kokoro ici les yamba président de l'Assemblée a écrit le point à vice-président a député ligue à la République c'est la République Assemblée ça il appuie la machine à permettre de signer à iso de moi et puis la zéro zéro à tout à na pekocha eti ngangu so si asila na mbage ti amdafok nga na mbage ti buali lo so lo yeke na ndö ti bungbi ti Kofat Énergie Jocelyne Demadegbo ayeke asionie so si asila ni si lo gue da ti tënë lo gonda nga gbia ti kodro nga na togo ti be afrika ndali ti so si siriri akiri e malo Kofat Énergie ti sara te na ndö ti kodro ti lo so na ngoi so na ndö ti kodro ti amdafok na zemio et puis na buali tenchi kodro chana ye usu pepe kodro ti aye pe kodro ti aye siriri mais yeso a passé na kodro ti andafo na kodro ti buali na kodro ti zemio ake yeso amu vundu na ya peuple centrafricain mingi kodro ti habitué na ya ti guerre pepe mais yeso a passé il faudrait que à bonnes armées social ke gana kodro ti sa usu na kodro ti fala arrêter na kodro ti ake kodro ti zapa la muna yi centrafrique amu centrafrique aza ere ti aza ya peuple centrafricain da mais là ko awande aga ke futi kodro ti ak na legeni pepe yeso la ke sara so i fala arrêter ni ya centrafricain iye ka ye ti ngangu pepe iye ka gi pe iye ka gi siriri Kofat Énergie a kenye so kwe asiso Kofat Énergie a yeti lo gi siriri et Kofat Énergie a sara te na peuple centrafricain kwe ti tena la bu kodro ti centrafrique ngangu Kofat Énergie a kena peko ti kodro ti la kwe ti tetene na peuple centrafricain il faudrait qu'il duji leti azi kodro ti a ke kodro ti guerre pepe donc na mini ye ati sina ya ti kodro si a peuple centrafricain i warani il faut y keni il faut y signani il faut y tenetene na a autorité ci kodoti si alingbi ci bu kodoti ngangu si kodoti alingbi ci jujina ya siriri Kofat Énergie aye dati tene il faudrait que ikina peko ci bia ci kodotani ye mu mo bako na bia ci kodotani la ko na ci kusala na ya na a turugu ci kodotani ani ye ci tene zapa ti yayu amuna la ngangu na commencé na préfecture sous-préfecture commune village il faudrait que tu vigilant dans d'autres kodoti surtout na ta kete kodoti il faudrait qu'il y a peuple centrafricain il dit vigilant dans d'autres kodoti so actuellement so il dit na ni so il y a zapa mungangu na armeti il faudrait bien ti kodro na ministre ti défense na ministre ti intérieur ala ziletala ala bando ala toka gbacha turugu na frontière ti muya ti kodoti tout surtout tu tokani il faut toka ketape il faut section là que gona ta frontière ti bata kodoti mbiki na tene ti tembi tene ya peuple centrafricain il faudrait que leti azi
il dit vigilant. Il va nous donner kodroti, tongana na terre datimo, ou na benindo, si mon bas zoso si le lingui centrafricain pepe. Il faut me détailler na moulo, ti inga, le gageti tenenye, le gageti saranye. Donc aso inga que kodroti a lingui ti mai tu gona devant. Parce que vigilance ni akna ya peuple centrafricain, mais que la beni zoso si le londo kan dela le ke gapé. Donc na leti ya zi kodroti ak du natif siriri, kodroti ak du natif paix. Pakara Bertin Beya sosi lo kengbina bianga ngbina wabadalezo sosi logo dati ken kwale sosi asilani sosi atugu kwale asara nilana bageti amda fok na ngana ti kenga isosi asina bageti boali na yati alango so na ndebeti mbeni chimingo tere chilo na wago singa sosi atambula na bageti 20000 place na bongi asango nando surtout na bisigi ti tentene akemati so passé melango ke na bageti amdafok so azuti shoni azuti fangozo azuti nzi alondo na meni kontrolante abati Soudan et puis ala na mongeti kodoti ala belingo si ala gasi ala attaquer amdafok ala nzi ala zoa dacha itaka la so mezo abati amdafok ala ngina gigi wala ngina becha bash comme te on a d'appel et il attend Tinguza pas là. Bon, à ce que là, on a qui tombe en rien. Bah, il y a ça, et puis à la phase. Mais à tout le monde, ah, mana poko pepe. À la Londo, ton Koli, à la Boka, à Itati, Russie, à moi, qu'on a là, c'est la tomba sur la Zusu. Mais il y a un baïka kopé. Mati Shoni, Bete, Mena, Ita, a dit, il faut là, qu'on a dit, balako, faut que parler à ti, faut que soit cuit. Faut soit de colonies, l'outil, pendant kindalo. Akena mawana besi biba, mais là il t'a tenu. Voilà, yeso là, yeso président derrière yeso là, à regarder, fallait autona bitan na belle que ton sauce bien chaque arrêté na petit qui sonien. À que ça pour ça na choni ben, na kota ben, les sommes vous êtes une haine, na ressentiment, na incitation, hein, à la haine après. Et puis quoi cuit, à la que pique bravo. Ils sont une apologie de crime. Il faut à magistrat Koroti, Marataï Tongasso, à la lancer poursuite contre Azoni. Et puis, Mbiki est ici bas que ils sont passés dans le que mais les autres oppositions ont constaté un leader. Zoko Ziangapé. Maman de Yenan Zerna Lanzerengo, qui est dans un cuit. Soit qu'on a légni pépé. Bon, Zoko qu'on a libre, mais quand même. Il est que mais tu te dis non, il faut aller dans le Soudan, Aga, attaquer, dans le Tchad, Aga, attaquer, il pique à bravo. Et puis, bingo, le gars, entre à Zoua, Aïta, Timbiti, journaliste. Bingo, Lengo, Nati CPC, moi, à Zoua. Le bouger sur le Atombaloso, le Bélémolo, sur la Zoua. Na nourriture là-dedans, na Abdoulaye Hissène, na Zolansi à la gâteau mal la pouvoir. Quand nous disons là-dedans, elle a rappelé que Zolansi a fait la frontière France à Kezoa, na Sedad à Kezoa. Guiwape, si nous sommes Beningo, à ce coin, Kekereke, à la bande, à la quête encore, on t'y terre. Ton âme bon, allez, excusez-moi. Soit que t'es terrain aussi bio. Bien papa mama ya yangambe a sango chechi yanga chinda pele so a unji tonga sawe kiana na singira tenti so si alekela ko beta jona dalimoti be Afrika aduchi mimbizna la izia terra we tonga na zapa batamina la inaleke wa terembe nila alangbanzo.